Rhwng mis Mawrth a mis Mehefin 2023, bu mewn ymgynghoriad Cynnig Llawn o Gymwysterau 1416 fydd ar gael I ddysgwyr yng Nghymru o 2027. Wnaethon gyhoeddi'r penderfyniadau ar y 18 o Ionawr 2024. Denodd yr ymgynghoriad ar gyfer y cymwysterau newydd hyn ystod eang o safbwyntiau gyda dros 500 o randdeiliaid gan gynnwys dysgwyr, rhieni, athrawon, cyrff dyfarnu a cholegau yn ymateb. Mae'r cyflwyniad yma yn rhoi gwybodaeth am y penderfyniadau rydym wedi'i gwneud ar ein cynnig I gyflwyno cyfres o gymwysterau cyn alwedigaethol. Rydym yn diwygio cymwysterau ar gyfer dysgwyr 14-16 oed yng Nghymru I helpu I wyreddu 4 diben y cwricwlwm I Gymru. Rydym am adlewyrchu egwyddorion cynnydd y cwricwlwm a galluogi dilyniant I ddysgu ôl 16. Rydym am annog profiadau addysgu a dysgu cadarnhaol gan adlewyrchu amrywiaeth dysgwyr a'r byd rydym yn byw ynddo. Yn ein hymgynghoriad, gwnaethom gynnig cyflwyno cyfres o gymwysterau cyn alwedigaethol dwyieithog wedi dylunio i'w cyflwyno mewn ysgolion ar lefel mynediad, lefel 1 a lefel 2 mewn amrywiaeth o feysydd galwedigaethol eang. Rydym wedi penderfynu bwrw ymlaen a datblygu'r cymwysterau newydd sy'n seiliedig ar waith sef y dystysgrif alwedigaethol addysg uwchradd. Bydd y cymwysterau yn cael eu hasesu ar lefel 1 a lefel 2 yn debyg i'r tygau. Bydd yn fath newydd pwysig o gymhwyster a fydd yn galluogi pobl ifanc I ddysgu am feysydd galwedigaethol drwy ddull mwy ymarferol o ddysgu ac asesu. Bydd dyluniad y cymwysterau yn cefnogi pontio I astudiaeth alwedigaethol ôl 16 ac yn datblygu gwybodaeth, dealltwriaeth a sgiliau dysgwyr gan ddefnyddio dulliau ymarferol. Bydd y cymwysterau'n cael eu datblygu mewn amrywiaeth o bynciau gan gynnwys gwasanaethau cyhoeddus, teithio a thwristiaeth a'r celfyddydau perfformio ynghyd ag eraill ar estr yma. Mae'r ddelwedd hon yn cynnwys y gyfres lawn o gymwysterau cenedlaethol 14-16 gwneud I Gymru newydd. Yma, gallwch weld y cyfres sgiliau sy'n cynnwys y prosiect personol a'r cymwysterau sgiliau ar gyfer bywyd a sgiliau ar gyfer gwaith ar yr ochr dde gyda'r tygau, y tystysgrif alwedigaethol addysg uwch a'r cymwysterau sylfaen a'r uchwyth. Fel y gwelwch o'r llinell amser a ddangosir yma, rydym wedi cyhoeddi ein hydroddiad penderfyniadau ac rydym bellach ar gam datblygu ein meini prawf cymeradwyo ar gyfer y sgiliau a'r cymwysterau prosiect personol. Bydd y cyrff dyfarnu yn datblygu'r cymwysterau a bydd y manylebau'n cael eu cyhoeddi ym mis Medi 2026 gyda'r cymwysterau yn cael eu dysgu o Medi 2027. Edrychwn ymlaen at y daith ac mae croeso I chi gysylltu am fwy o wybodaeth. Diolch.